Auv. Gong gaaix. Ih muonz se daaih mv nor norqc. Maaih nor norqc ganh zoux lai hnangv. Mv deix norqc se yie mbuo ganh uix daaih hnangv oc, maiv zeiz se ndorm lomc nyei norqc oc. Yie ziux deix qiex nor video se maaih muoz-doic se gorngv yie nyei video kuh mangc maah. Gorngv mbuo nyei deic-bung se nzueic, ninh mbuo oix daaih mbuo naaiv. Mv deix se sung. Jauv deix orv se zorpc mv deix sung. Zengx mingh lorz nor deix tong daaih gaax, nor guv daic nyei naaiv. Ít thôi. Hmuangx mbuo nongc nor wuov. Hmuangx mbuo nongc nor wuov. Duqv deix sung caux mienh orv. Ov, maiv gaengh an nzaauv oc. Yie nyau diqv dien nzaauv daaih. Duqv mbanc dinh nyanc hnaangx aqv. Deix se dinh bouc. Naaiv caux yie zouv deix orv la'wuov. Mv mangc se zorpc zouv sung. Nyungc lai aqv. Nyungc lai se zorpc zouv sung zouv. Yie se kaax oc. Kuv guaax. Maaih haaix nyungc daaih kuv? Haiz fungc nor? Leiz aqv. Haiz ndaang. Deix se dinh bouc. Haiz ndaang hnangv, hnangv nor mv nangc kuv. Haiz ndaang, haiz mbiaatc. Zorngv guaax. Nzaaux dangh douz. Hlormx dangh douz zorngv haic. Nor se nzox daaih zouv hnaangx wuov. Wuov hnoi yie mbuo zouv hnaangx wuov bangc naaiv zouv. Haaix zanc maiv maaih dien se zorqv zaangh nzueic zouv naaiv hnoi deix nzueic bieqc ndau nyei. Se an ndau nor dorngx, tapv zouv nor dorngx zouv. Wuom mbuox nyei, buov wuom daaih hopv, se nongc nor. Gu'duan. Hnangv. Dorn zouv ndau dangh hiuv. Nzauh suiv. Nzauh suiv. Naaiv ih muonz se yie mbuo maaih mv deix la'maeng mv deix aqv. Wuov hnoi yie mbuo mingh wuov qiex ndeic gaeqv daaih wuov. Deix la'maeng, mv deix se orv, norqc orv zorpc zouv sung. Zorpc zouv sung cauv daaih. Ndamv deix se dih-bouc. Mbuo muoz-doic za'gengh heuc zoux dih-bouc nyei mv deix aqv. Naaiv. Naaiv dih-bouc naaiv. Lai. Maiv hnangv louh. Mv deix se faanh ciu. Zorqv daaih dangh guoqv ndau deix dih-bouc caux la'maeng. Duqv laengz zingh camv oc, yie mbuo nyanc hnaangx aqv.